eto cynnes i griw bach ohono ni, ond ni'n diolch i ni'n gallu dod gyda'n gilydd. A ni ddiolchgar hefyd i Meirion, Cynwyr Awennau heno, cyn gweddio bydd Duw yn ei ddefnyddio fe i fod yn fendith i ni yn ôl yr angen. Sy'n syniad o fi yn edrych arnoch chi, beth yw angen chi heno, a chi ddim yn gwybod beth yn union yw yn angen i chwaith. Ond diolch bod Duw yn gwybod, a mae'n gallu diwallu yr ymrywiol angen yna trwy ei air heno. Yn ystod yr wythnos, cwrgweddi am gwarter i 8, 20 munud i 8 fan hyn, a amser i siadu, amser i rannu y bendithion ni wedi cael dros yr haf. Felly dewch yn barod ac yna byddwn ni'n cael amser i weddio. Mae dyn ni lot i fod yn ddiolchgar a mae dyn ni lot i weddio amdano wrth i feddwl am ddechrau tymor hefyd. Gyda Sul nesaf, Emyr yn arwain y bore ar hwyr ac yn ystod y cyfarfod bore mi fydd na oedfa gymyn. Gyda jyst rhag rhybydd yr 8fed o fedi yn troni yw yn y tabernacl. Credu dyna'r coeddiadau, gyrwch ni weddio. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, ni'n mawrygu braint ni bod ni yn cael dy alw di yn dad, ac fod ni ddim yn dyweld di, ein bod ni yn dygaru di. Ac o arglwydd ni'n gweddio bydde di'n enyn mwy a mwy o gariad at y ti ac at yr arglwydd Iesu Grist hyd yn oed yn yr oedfa yma. Byddwn ni'n gweld, falle pethau ni'n gwybod, ond efo rhyw ffresni newydd, bydde di'n siarad â ni yn ôl yr angen. A ni'n parhau i gyflwyno yn holl frodyr y chwiorydd sydd i ffwrdd, gweddio'r ti ofalu'r i golau nhw, a'i bendithio nhw, ac yn gofyn ar y ti, bendithio ni nawr yn yr awr yma nawr, y bydde di gyda ni, ac y bydd y gair yma heno yn cael effaith ar ein bywyd ni nawr yn ystod yr wythnos nesaf yma, ac y byddwn ni'n byw mewn modd o arglwydd sydd yn dwy'n gogoniant i ti, a hefyd yn gyfrwng o fendith i eraill. Ni'n dymuno gweld mwy a mwy o arglwydd yn dod i gredu yn o ti, defnyddio ni fel eglwys ac fel unigolion i fod yn genhadon ffyddlon i ti, gogoniant Iesu Grist. Amen. Wel, ni am ddatgan ar ddechrau'r oedfa heno fod yr arglwydd Iesu Grist yw'r ior. Mae'r creu, mae farwolaeth mae y bedd gwag ac mae'r gobaith am i ail ddyfodiad i gyd yn dweud un peth hyfryd wrthon ni. Fe, yr arglwydd Iesu yw'r ior. Fe godwn i ganu 30 os ych chi'n defnyddio'r atodiad. Enemy
Wel, mae'n siŵr I chi fel fi, yn enwedig yn y dydd yma, I ni'n byw ynddo, gyda pob testyn a phob neges ac e-bost yn dod mewn ffordd unigryw I ni, bod y ffordd hen ffasiwn o dderbyn llythyr. Chi'n cael llythyr trwy'r post, ac falle bod chi'n mynd yn excited I gyd, mae so wedi ysgrifennu, wedi cofio, wedi cael y hanes I gyd, ac yn arbennig os yw mewn llaw ysgrif y person yna, wel, I chi eto yn codi eich calon. Tybed sut oedd Timotheus yn teimlo pan ddath llythyr neu memrwn Paul ato. Llythyr cyntaf Paul at Timotheus, I ni jyst yn cyffwrdd ar benod gyntaf heno. Felly bod jyst clywed I enw fe, gweld I enw ar y top, yn dod â lot o atgofion melys iawn I Timotheus. Paul, apostol Crist Iesu trwy orchymyn Duw ein gwaredwr, a Crist Iesu ein gobaith, at Timotheus, ei blentyn, diledryw yn y ffydd, gras a thrigaredd a thangnefedd I ti, o ddi wrth Dduw y tad, a Crist Iesu ein harglwydd. Pan oeddwn ar gychwyn I Facedonia, pwysais arnat I ddal ymlaen yn Ephesus, a gorchymyn I rai pobl beidio a dysgu a thrawiaethau cyfeiliornus, a roi'r gorau I chwedlau ac achau di-ddiwedd. Pethau yw'r haen sy'n hyrwyddo dyfaliadau ofer yn hytrach na chynllun a chibol Duw a ganfyddir trwy ffydd. Diben y gorchymyn hwn yw cariad sy'n tarddu o galon bir a chydwybod dda a ffydd ddiffiant. Gwyro o ddiwrth yr enweddau hyn a barodd I rai droi mewn dadleuon diffaith. Y maent ei bryd ar fod yn athrawon y gyfraith, ond nid ydyd yn deall dim ar ei geiriau ei hunain, na chwaith ar y pynciau y maent yn trafod mor awdurdodol. Fe wyddom fod y gyfraith yn beth ardderchog, os caiff ei harfer yn briodol fel cyfraith. Gadewch I ni ddeall hyn. Y mae'r gyfraith wedi ei llunio, nid ar gyfer y sawl sy'n cadw'r gyfraith, ond ar gyfer yr rheini sy'n ei thorri a'i herio, sef yr aniwiol, pechadurus, y digrefydd, yr diddew, y rai sy'n lladd, tad a mam, yn llofruddio, yn peteinio, yn ymlygru a'i ryw ei hunan, yn herwgipio, yn dweud celwydd, yn tyngu ar gam, ac yn gwneud unrhyw beth arall sy'n groes i'r athrawiaeth iach sy'n perthyn i'r efengil a ymddiriedwyd I mi. Efengil ogoneddus, y Duw gwynfydedig. A rwyf yn diolch I Grist Iesu ein harglwydd yr hwn am nerthodd, am iddo fy nghyfrif yn un y gallai ymddiried yno am penodi yw wasanaeth, my fi, yr un oedd gynt yn ei gablu, yn ei erlyd, ac yn ei sarhau. Ar weithaf hynny, cefais drigaredd, am mae mewn anwybodaeth ac angryduniaeth y gwneithym y cwbl. Gorlifodd gras ein harglwydd arnaf, ynghyd â'r ffydd a'r cariad sy'n eiddo I ni, yng Nghrist Iesu. A dyma air i'w gredu, sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist Iesu i'r byd I achub pechaduriaid, a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Ond cefais drigaredd,
a hynny fel y gallai Crist Iesu ddangos ei faith a mynedd yn fy achos i, y blaenaf, am gwneud felly yn batrwm i rai fyddai'n dod i gredu ynddo, a chael bywyd tragwyddol. Ac i frenin tragwyddoldeb, yr anfarwol, yr anweledig, a'r unig dduw, y byddwr anrydedd a'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Timotheus fy mab, dyma'r siars sydd gennyf i ti o gofio'r dystiolaeth broffwydol a roddwyd i ti o'r blaen, ymddiried yn hyn, a bydd lew yn y frwydr, gan ddal dy afael mewn ffydd a chydwybod dda, am i rai ddiystyru cydwybod, drylliwyd, llong ei ffydd. Pobl felly yw Hymeneus ac Alexander, dau adroddodais i Satan yw disgyblu i beidio a chablu. Wel, mae yna lot just yn y dychrau'r memrwn, dychrau'r llythyr, ac yn ni'n gwyddio bydd Duw yn rhoi goleuni a help i ni i ddeall ac i gael yn annog fel Timotheus. Wel, oedd na mwy nag un sôn, ac fe fydd mwy nag un sôn trwy'r llythyr yma am yr Efengil, newyddion da, ac un o'n breintiau mawr ni heno, pa bynnag bro, pa bynnag pentref bach mawr, pa bynnag ardal gwlad i ni, yw cael dweud, wel, hyfryd, ddaeth newyddion da un bro, ac i ni ddim yn ei cadw nhw, ni ddim yn cadw newyddion da yn y fan yna, ond hwy haeddiant gael ei dwyn yr go, i ni'n sefyll i ganu. Newyddion prof, ddaeth i'n bro, hwy haeddent cael ei dwyn ar go. Mae Iesu wedi cario'r dydd, cael carcharorion fynd yn rhydd. Mae Iesu Grist o'n chochor ni, fe gothodd efa i waed yn y llu. Trwy linwedd y hwn, pen dwgynioch, i'r ochr draw mewn gronyn bach. O llawen y hawn, hyd lawen y hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Efe yw'r cael, diw cariad yw, efe yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, hyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Ddenau pell a'ch cod y ben, mae'n ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. Mae'n ein gelynion o llynawr, gan gadwyn gan y brenin mawr. Ffordd newydd naeth i'n gwared ni, rhag syrthio i lawr i uffern ddi. Ac orodd anrwy garchen, o llairai byrth yn nefoedd wen. O llawen hawn, hyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Efe yw'r coed, yw cariad yw, efe yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, hyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n
gloria Ienus Sancta Ire, Hidine Teia Laulane, Ailane Vengilai Turbid, Athanwer Pauba Icaria de Tri, Tawen Haun, Kiglawen Haun, Am the Lord Yesi Christin Vid, Eve Eukai, Eucaniadiu, Eve Eucobai Thinigid, Hallelujah, Tawen Haun, Kiglawen Haun, Am the Lord Yesi Christ in byd. Wel, gadewch i ni droi at yr un sydd wedi rhoi pob llawenydd i ni yn yr Efengil, yr arglwydd Dduw a'i fab Iesu Grist. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw fod yr apostol yn annog y saint llawen hewch yn yr arglwydd. Ac i ni'n diolch heno o arglwydd fod falle trystwch ar lefel personol ynglyn ag amgylchiadau ein sefyllfa ni, trystwch oherwydd amgylchiadau corff neu meddwl, trystwch oherwydd y byd i ni'n byw ynddo. Ond i ni yn diolch heno uwch law ac uwch ben pob peth fod na lawenydd i ni yno ti. I ni'n diolch o arglwydd y gallwn ni ddweud gydag ymunydd arall fod na ffrydiau gorfoledd yn tarddu o ddisglair o'r seddfainc yn ac yr arglwydd Iesu sydd yno yn ei ogoniant ac yn ei ras ac yn ei drigaredd yn tywallt y bendithion yma arnom ni. O arglwydd, i ni'n diolch i ti fod Mair gynt wedi llawenhau fy enaid sy'n llawenhau yn yr arglwydd. Ac i ni'n gwyddio o arglwydd y bydd yn llawenydd ni heno yn byrlymu wrth i ni ystyried cymaint yr wyt ti wedi gwneud drosom ni. O arglwydd, i ni'n byw heno yn sŵn hyd yn oed yr hyn a glawson ni'r bore yma, yn bod ni'n blant y fuddugoliaeth, fod na fuddugoliaeth wedi hennill a gallwn ni heno gyda'r apostol Paul gynt i ddweud ei bod ni yn goncwerwyr o arglwydd nid yno ni'n hunain, o arglwydd i ni'n dlawd yn wan, yn bechadurus, o arglwydd mae methiant wedi ysgrifennu dros popeth i ni'n cyffwrdd neu ni'n wneud yno ni'n hunain, ond o arglwydd i ni'n diolch fod conquest, yr un fi ar Galfaria, yn eiddo i ni heno, ac fod y conquest, yr ennill mawr a gaid ar Galfaria yn rym ac yn nerth ac yn ysbrydoliaeth yn wir o arglwydd wrth ddod i sylweddoli dyma yw ein popeth ni heno, cael meddiannu Iesu Grist, cael meddiannu pob peth ynddo ef. O arglwydd Iesu, bydd yn bresennol heno yn ein plith ni. I ni'n meddwl am yr eglwys yna roedd ti allan yn curo wrth y drws. O arglwydd, heno i ni yn gwyddio mai yn yr eglwys ac ym mhob calon yma heno y fydd na ymwybyddiaeth o waredwr, o un sydd wedi rhoi popeth, sydd yn gwneud popeth yn awr, hyd yn oed y nawr hyn o'n eiriol tros y gwan. Ac o arglwydd, ro ddisgwyl eto yn ein calonau ni, fe ddaw y dydd, y bydd ydi eto yn ymddangos mewn parch, mewn bri, mewn gogoniant, ac y byddwn ni yn cael dyweld fel ag yr wyt ti, ac o arglwydd yn dy addoli am dragwyddoldeb. I ni'n diolch i ti am yr Efengil yma. Ni'n diolch am y cyfle sydd wedi bod yn ystod yr haf i rannu'r Efengil mewn gwersyll o arglwydd ar draethau ein gwlad ni,
Ni'n ymwybodol fod nifer o eglwysi wedi cael clybiau plant a ieuenctid. Ni'n meddwl am cynadleddau ac o arglwydd ni'n diolch i ti fod yna gyfle wedi bod i glywed am yr Efengil. Ni'n meddwl o arglwydd am y dosbarthu fi ar dractiau a llenyddiaeth a sgyrsiau yn yr Eisteddfod ac o arglwydd mewn mannau eraill, sioe a ffair. I ni'n diolch i ti o arglwydd hyd yn oed ar lwyfan yr Olympics glywson ni ddim ar y teledu am un peth o eiddo'r Efengil falle, ond ni'n gwybod fod yna Gristnogion eglwysi bach yn Ffrainc a tîmau eraill o mannau eraill yn y byd wedi bod yn dosbarthu llenyddiaeth, wedi bod yn croesawu pobl i oedfawon ac i gyfarfodydd, a fod yna Gristnogion o arglwydd i ni yn diolch i ti bod ni wedi gweld un clip o tîm cyfan yn canu dy glod di yn y pentre yr athletwyr. O arglwydd, i ni'n diolch i ti. Ni all neb tawelu dy lais di. Ni all neb tawelu y clod sy'n haeddiannol i ti. Bendithia pob ymdrech, bendithia pob ymgais, pa mor fach, pa mor ddyn o doedd. I ni'n diolch o arglwydd fod ti'n dweud fod hyd yn oed y cwpaned o ddŵr sy'n cael ei roi yn dy enw di, wyt ti'n gwybod am hynny, ac wyt ti'n bendithio pob rhoi o'n haeddo ni. I ni'n gweddio felly dros yn gilydd, i ni'n meddwl am rai heno sydd yn cael cyfle ac yn ystod yr wythnos ola yma o gwyliau'r ysgol yn cael cyfle i ymgynnull gyda ffrindiau, gyda teuluoedd o arglwydd ar gyfnod o ysbaid a gwyliau o bendithia nhw o arglwydd. Rai o arglwydd sydd wedi cael cyfnodau anodd ond nawr yn cael cyfnod i fod i ffwrdd, ac yn ni'n gweddio y bydd yr hoi ar ymlacio ar cyd y cymdeithasu gyda teuluoedd yn lles i gorff ac i feddwl o arglwydd. Y rai sydd wedi mynd yn ôl i'r gwaith, y rai fydd yn gweithio, i ni'n gweddio o arglwydd y bydd i di eto yn helpu pawb ac yn rhoi cymorth parod yn anghenion y swyddfa, y lle gwaith o arglwydd. I ni'n gweddio i ti i goroni y cyfan, fel i ni wedi gweld heno, fod y cyfan dy glod, dy anrydedd ac dy ogoniant di yn Iesu Grist. Amen. Wel, un o'r pethau byddwn ni'n sôn am heno yw y gair, yr hyn i ni'n alw yn Feibl. Ac dwi'n gallu cofio gweld mwy nag un gweinidog yn tynnu sylw at yr emyn yma ac yn dal y Beibl ac yn anwylo fe. Dyma Feibl, Beibl annwyl Iesu, rodd dehailaw Duw. Gadewch i ni godi i ganu gyda'n gilydd. Oh
Wel, un Timotheus y benod gyntaf ar 15fed adnod. Ac dwi am ddyfynu'r adnod yn gyntaf yng nghyfieithiad William Morgan. Mae'n rhywbeth cryno hyfryd yn y cyfieithiad yma. Gwir yw y gair ac yn haeddu pob derbyniad ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduried. O ba rai pennaf ydw i fi. Medde'r Beibl cyfieithiad newydd, dyma air i'w gredu sy'n telyngu derbyniad llwyr daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid a minnau yw'r blaenaf ohonynt. Gofynnwyd cwestiwn gan yn gweinidog ni'r bore yma, a dyw e'n rhy hwyr i sôn am yr Olympics? Ac o'n i'n gwybod beth oedd brawddau cyntaf am regedd hi. Ydych chi'n hoffi, neu oeddech chi wedi hoffi a cael pleser wrth edrych ar campau rhyfeddol sy'n cael i arddangos yn yr Olympics? Os na rhyw hoff atgof gyda chi? Yna nifer o bobl yn restru i pethau blaenorol nhw. Ond mae yna nifer yn dweud, pob tro y ras gyfnewid, y relays. Ond eisiau dweud hefyd, mae yna Olympics yn dechrau ddys hyn yn does, y Para-Olympics. Ac falle bod sgiliau a doniau ac ymdrechion y gwir argragedd fydd yn y Para-Olympics, wel, yn rhagori ar yr hyn a welon ni gan eraill. Ond y ras gyfnewid, y relays, a chi'n gwybod, mae yna foment allweddol, tyngedfennol, pan bod rhaid pasio'r baton i aelod nesaf y tîm. I rywun fel fi, mae hwnna'n swnio'n digon rwydd. Beth all fynd o le? Wel, mae'n siŵr bod just pasio'r baton yn drama'r eiliad, cyflymder chwym ac union leoliad y pasio, mae mwy nag un, a mae'r camerâu yn atgoffa ni ac yn atgoffa'r creadur trienus nath ollwng y baton. A dyna ddiwedd ar y tîm yna yn cael sniff, wel, o unrhyw fedal heb sôn am yr air. I chi'n troi at y llythyr Paul at Timotheus. Mae yna ddau lythyr, ac mae yna angerdd a theimlad cryf yma wrth i Paul fel petai yn pasio'r baton. Dyma sy'n digwydd yn ysbrydol, dyma sydd yn digwydd o un arweinydd i arweinydd arall, o arweinydd hŷn i un o'r arweinyddion ifanc oedd yn yr eglwys fore. Mae fy mywyd i eisoes, bydd Paul yn dweud, yn cael ei dywallt mewn aberth. Mae amser fy ymadawiad wedi dod. Mae mwy na thebyg yn y carchar. Mae mewn cadwyn dros yr Efengil. Ond mae'n sôn am redeg yr yrfa. Redeg yr yrfa hyd y diwedd. Redeg y ras. Paid yr o'i lan. Mae'r anogaeth yma i gyd i Timotheus i ddal ymlaen. Mae Paul fel petai yn rhoi baton yr Efengil yn i lawe. Yr wyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew. Yr wyf fi wedi redeg yr yrfa. Yr wyf wedi cadw'r ffydd. Ond mae Paul nawr yn meddwl am ddyfodol y ffydd. Dyfodol rai fel Timotheus, arweinwyr ifanc, a mae'n meddwl am yr eglwysi. Dyna'i faich, dyna'i concernau. Ac wrth chi fynd trwy 1 a 2 Timotheus, dyna'r her sydd yn dod ato chi. Ydyn ni'n meddwl, nid yn unig am yr hyn a fi, ond yr hyn sydd, ond o dan law Duw yr hyn a fydd. I ni'n sefyll mewn rhyw gadwyn air yn dyn ni.
mae yna gorchestion mawr, glywson ni y bore yma, am gorchest mwyaf y pen capten, yr arglwydd Iesu Grist. Ond i ni yn y fuddugoliaeth yma, ac allwn ni gael yn hannog wrth feddwl am yr hyn a fi, gorchestion y gorffennol. Ac hyd yn oed gorchestion nawr, hyd yn oed dydd y pethau bychan, a ledled y byd, mae'r gwaith yn mynd yn ei blaen. Ond beth am y dyfodol? A dyma beth mae Paul yn poeni amdano. Felly y cwestiwn i ni'n dod i ddiwedd cyfnod yr haf, i ni'n dechrau ar cyfnod arall y mywyd yr eglwys mis Medi, braidd ar yn pennau ni. Beth yw dyfodol yr Efengil? Beth yw dyfodol yr Efengil yng Nghaerdydd? Beth yw dyfodol yr Efengil yn y cymoedd bydd rai ohono ni ynddyn nhw yn ystod yr haf? Beth yw dyfodol yr Efengil yn yn hysgolion ni, yn y colegau? Beth yw dyfodol yr Efengil yn yn teulu ni hyd yn oed? Beth yw'r heriau? Beth yw'r sialensau? Beth yw'r rwystrau? Wel, mae Paul yn nodi yn y bennod gyntaf yma llawer o bethau sydd eisoes. Fod hi'n gynnar yn hanes yr eglwysi a'r Efengil, mae e'n restru yr rhai y ddaeth i fewn i rwystro datblygiad a thyfiant y saint. Mae yna nifer ohonynt yn y bennod yma. Adnod 3, athrawieithau cyfeiliornes. Mor gynnar y hyn. Mae Paul yn sôn yn dweud mewn mannau eraill am athrawiaeth iach. Ond wedyn ni, mae yna athrawieithau hefyd cyfeiliornes. Wedyn ni adnod 4 a 6, chwedlau ac achau di-ddiwedd, dyfaliadau ofer, dadleuon diffaith. Ac wedyn ni, mae pethau'n mynd yn ddwys, yn dyn nhw, yn yr 8 i'r 10. Mae'n amlwg fod rai yn diastyru ac yn camddefnyddio pwrpas cyfraith Duw. Ac i chi'n darllen y pethau yma, chi'n dweud wrth eich hun, does dim byd yn newydd. Does dim byd yn newydd. Nawr, nid y fan yma, na'r lle yma heno, ydy helpu chi i ddeall beth yw'r perthynas rhwng cyfraith yn bennaf yr Hen Testament a'r newydd, ond yn sicr ar sail yr hyn mae Paul yn ei ddweud yw, dyn ni ddim yn claddu'r gyfraith, dyn ni ddim yn cael gwared ar gyfraith. Mae yna ddefnydd iach a chynorthwyol i'r gyfraith. Felly, ar ddiwedd y bennod, mae Paul yn galw ar ei Timotheus, a mae'r darlun yma, fel dweud wrtho, dal yn y baton. Dal gafael ar y ffydd. Mae'r ffydd, nid yn unig ffydd bersonol, byddwn ni'n gweld rhywbeth am hwnnw maes o law, ond y ffydd, y corff, y gwirionedd, dal yn dyn Timotheus yn y baton a basiwyd i ti. Ac yn y fan hyn, felly, mae'r adnod sy'n destyn i ni heno yn rhyw fath o grynhoad, yn casglu fel betai at ei gilydd, fel mae yna ambell i frawddeg neu ambell i gymal o eiddo yr arglwydd Iesu Grist. Neges ganolog yr Efengil. Beth yw y neges sydd reit anghanol yn Efengil a'n ffydd ni? Wrth feddwl am fel mae'r diwinyddion wedi sôn am y corff o ddiwinyddiaeth, beth yw calon y corff hwnnw? Beth yw calon y corff o athrawiaeth a dysgeidiaeth sy'n angenreidiol arno ni wrth redeg y ras yma a dal yn dyn yn y baton, wrth i estyn hi tuag at eraill. Wel, wrth sôn am y galon, does dim rhaid i fi atgoffa chi, mae'n siŵr bod chi wedi dysgu hyn rhywle. Mae yna 4 falf yn eich calon chi, y rhan fwyaf ohono ni. 4 falf. A prif bwrpas
y falfs yw wneud yn siŵr cadw llif y gwaed. Cadw'r llif yn llyfn ac yn gyson. Di darllen y frawddeg yma wrth hyn. Mae iechyd, dyfynnu ydw i, rhywun gwell na fi, mae iechyd pob ran o'r corff yn dibynnu ar y falfs. Wedyn ni, mae Paul, dwi'n awgrymu hyn, yn sôn am galon yr Efengil, mae'n sôn am 4 peth, fel 4 falf. Yn gyntaf, y gair. Gwir yw y gair. Nawr, mae'r cyfieithiadau yn wahanol. Mae yna air i'w gredu. Mae yna rai cyfieithiadau yn pwysleisio dibynnol yw'r gair. Ac eraill, fel byddwn ni'n gweld, yn sôn am ffyddlon yw'r gair. Mae'n fraint yn dweud yn y gynhadledd cael sefyll nesaf i ambell i berson, dylen i ddweud rhag ofn bod mi'n pechu neb, pob person, chi'n sefyll nesaf, mae'n fraint. Ond mae cael bod yn y cyw coffi gyda rhywun fel Iwan Rhys-Jones, ac os ych chi'n cofio rhywbeth am Iwan Rhys-Jones yn y coleg, arbenigwr yn y Groeg. So wedys i wrtho fe, bag neis dy ti fyna, Iwan? Diolch yn fawr, bag Julie, ond fi'n dal y bag ar hyn o bryd. A fi os dim testament Groeg dy ti yn y bag? Na, ond fi'n cario un yn y ffôn. Na. Gweithio, beth yw y gair? 1 Timotheus 1 ar 15 adnod. Mae'n dod i'r bag lan, yn y ffôn, mae'n sgrowlio. A mae'n dweud, wel, mae yna mwy nag un cyfeithiad Groeg, cofio, ond ffyddlon. Ffyddlon yw y gair. So mae fi'n dweithio wedyn ni, wel, sut ydw i'n ddechrau'r bregaeth mae Iwan? Ffyddlon yw'r gair, dibynnol yw'r gair. Edrych wel, yr holl pwynt yr adnod yw y gair. Y gair. A dyna le mae'r pwyslais. Gwir yw y gair. Mae yna air i'w gredu. Ffyddlon yw'r gair. Dibynadwy yw'r gair. Ac yn y pwyslais yna, gweld y gair yn dod yn gyntaf ac yn bennaf, i chi'n cysylltu eich hun gyda'r stori fawr, yndych chi? Dechrau Genesis, mae Duw trwy ei air. Mae Duw yn siarad, mae Duw yn llefaru, ac mae yna fyd cyfan yn dod i fod. Ac mae e'n cynnal, ac mae e'n cadw, ac yn hwyluso'r byd yma, yn ei ddiogelu fe, yn dal y cyfan at ei gilydd trwy air a'i nerth. Wedyn ni, mae Duw yn datguddio ei hun, yn dyw e? Trwy air, mae e'n siarad, mae e'n llefaru. Mae pob cyfamod sy'n dod i Abraham, Isaac a Jacob. Mae pob anogaeth, mae pob cyfeiriad, mae pob peth yn dod wrth iddo fe lafaru i air. Mae yna air yn dos i rai sydd yn yr aifft. Mae yna air prynedigol, cadwedigol. Mae yna gair yn dod i Moses, ac yn ni'n galw'r gair hwnnw, neu'r geiriau rheini, yn gyfraith. Mae Duw yn anadlu fel petai, a mae'r gair yn dod i fod. Wedyn ni geiriau'r proffwydi. Y geiriau mae'r proffwydi yn ei ddefnyddio. Mae fel petai nhw wedi bod mewn stydi, ac maen nhw wedi clywed. Maen nhw'n clywed Duw yn siarad yn ei meddyliau, yn ei calonnau, yn ei hysbrydoedd. Ac maen nhw'n mynd allan i gyhoeddi'r gair yna. Weithiau, gair o rybydd. Pryd arall, gair o addewid. Ac yn yr addewidion hynny, i ni'n cael y gair sydd yn dweud, rwy'n mynd i ddod rhyw ddydd, rwy'n mynd i ymweld â'r byd yma. A phan bod Duw yn ymweld ac yn dod, mae e'n dod ymherson yr un, mae Ioan yr Efengylydd yn ei alw yn air, gair Duw yn awr wedi gwisgo cnawd. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist ei hun trwy ei weinidogaeth
yn siarad, yn pregethu, yn dysgu, yn rannu gair. Fy ngeiriau I sydd o bwys tragwyddol, medde'r arglwydd Iesu Grist. Gair i'r trian, gair i'r weddw, gair i'r miloedd, gair I un yma ac un arall, gair y bywyd. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn marw ac I ni mwy na lai wedi cael cyfres yn dofe. Mae'r saith gair yna o groes ein harglwydd Iesu Grist. Ac wedyn ni mae e'n atgyfodi, mae'r gair yn dod yn fyw eto. Doedd dim modd cadw gair Duw mewn bedd neu mewn mynwent. Ac Iesu Grist sydd yn dweud, fydd y gair yma yn mynd trwy'r byd, I bob cenedl, I bob llwyth, ac I bob man. Lleferydd y gair yn y cyfan I gyd. Gair wedyn ni yr apostolion. Y geiriau ni'n darllen heno. Geiriau Paul a Iowan a Titus ac geiriau eraill a groniclwyd ac a gadwyd I ni. Gair ein Duw ni a saif byth. Nawr Timotheus, I ti'n byw mewn byd le mae yna gelwydd, I ti'n byw mewn byd le mae yna cam a gwag eiriau, I ti'n byw mewn byd le mae yna eiriau ffôl, dy waith di yw cadw at y gair. Y gair, medde un esboniwr, y gair cadarn, y gair sicr, y gair ffyddlon, fel goleudi mewn storm, a'r goleudi hwnnw wedi ei adeiladu ar graig safadwy. Nes ymlaen bydd Paul yn ysgrifennu at Timotheus yn bydd yn ei ail lythyr, glin di wrth y pethau addysgaist, ac y cefais dy argyhoeddi ganddynt, fe wyddost gan bwy addysgaist hwy, a ddod yn blentyn yn gyfarwydd ar ysgrythyrau sanctaidd, sydd yn abl I thwneud yn ddoeth ath dwyn I iachawdwriaeth trwy ffydd yng Nghrist Iesu. Ac mae yna ddarlun yn Timotheus yn does o pwysigrwydd y gair ar yr aelwyd. Pwysigrwydd rieni, Eunice dy fam. O Eunice, mae Eunice yn dysgu'r gair I Timotheus. Mae Paul wedi dod ar gair I Timotheus. Mae wedi gael Mae'r cyfryngau wedi bod yn wahanol, yn fam ac yn apostol. Ond beth sydd ti eisiau ti wybod, Timotheus, mae pob ysgrythyr wedi ysbrydoli gan Dduw. Ac felly'n fuddiol I hyfforddi, cyryddu, cywiro, disgyblu mewn cyfiawnder. Mae'r gair yma gyda ti. Ac o genhedlaeth I genhedlaeth, mae baton y gwirionedd yn cael I ymestyn I bob oes ac I bob cenhedlaeth. Mae'r gair fel awyr ffres ac I gadw'r darlun bach mae angen awyr ffres ar y galon yma. Anadlwch ffresni y gair pob dydd. Ni'n clywed yn dyn ni yn yr Hen Testament oedd manna ddoi, nid manna ddoi oedd eisiau heddi. Manna ffres, y gair yn ffres, y gair yn fyw, fel ganon ni, yn llyser ni'n traed, yn llewych un llwybr. Gweddion felly, yn ystod y tymor newydd fydd yn dechrau, mewn ysgol Sul, oedolion, plant a phobl ifanc, mewn astudiaethau byddwn ni'n cael, mewn pregethau byddwn ni'n cael, mewn defosiwn personol, a'r yn haelwydydd, fydd y gair yn ganolog I bopeth. Ond ail falf y galon yn y fan hyn, mae'r argyhoeddiad yma fod y gair yn wir, yn ddibynnol, ond yn haeddu pob derbyniad, neu yn y cyfieithiad arall, yn teilyngu derbyniad llwyr. Nawr, mae yna rhywbeth fan hyn sy'n dweud wrtho ni, dos dim eisiau ni fod ar cywilydd o gwbl o ddwyn y gair yma I unrhyw fan, I unrhyw lle,
at unrhyw berson yn y byd. I ni fod i gymell y gair. Mae'n gair sydd â nerth a grym ynddi, a'n gweddi mawr wrth gwrs yw fydd na dderbyniad, fydd na groeso. Byddwn ni'n croesawu gair Duw, bydd eraill yn dod i groesawu gair Duw. Wrth gwrs, allwn ni apelio at wirionedd y gair, resymoldeb y gair, hygrededd y gair. Ond mae'n rhaid i ni gael yr argyhoeddiad yma, mae'n haeddu pob derbyniad. I ni yr dyhead a'r teimlad cryf yna, i ni eisiau mynd ar gair yma. Hynny yw, dyw rai pobl eto ddim di cael y gair. Ac i ni wrthi yn cymell y gair yma. Mae yna dderbyniad, mae yna deilyngdod fel petai yn y gair sydd yn hwyluso y ffordd i ni'n rannu y gair yma. Dyma, wrth gwrs, oedd argyhoeddiad. Yr rhai a ddath at ei gilydd i ddweud, mae'r Beibl i fod i bawb o bobloedd y byd. Dyma'r gred, yr argyhoeddiad nath ysbrydoli pob cyfieithad o'r gair. A meddyliwch am stori rhyfeddol, twf a datblygiad, y cyfieithiadau cynnar, ac wedyn ni y cyfieithiadau eraill sydd wedi bod ar ledled y byd. Geson ni rhywbeth yn dwylo, yna arddangosfa Cymdeithas Cenhadol yn y Genhadledd Saesneg, ac yna oedd Wycliffe. A mi allwch chi fynd ar safle Wycliffe, neu'r Beibl Gymdeithas, a maen nhw'n dweud wrthoch chi fyna, yr ymcamgyfrif 698 o ieithoedd yn y byd gyda Beibl cyflawn. Dros 1000, tynnu at 1200 o rai eraill, jyst ar Testament Newydd ar hyn o bryd. Ond mae hynny'n golygu fod 5.6 biliwn o bobl. Mae'r gair ar gael iddynt. Chi'n gweld, mae'r gair yma'n haeddu derbyniad pob iaith, derbyniad pob llwyth. Mae'n teilyngu i le, nid yn unig ymysg llenyddiaeth mawr y byd, nid yn just teilyngu le, ond mae'n ddyrchafedig, mae'n fwy na'r holl llenyddiaeth y byd oherwydd ei natur ac oherwydd ei awduraeth. Ac i ni ddim wedi dechrau sôn am stori anturus dosbarthu'r Beibl, cyfieithu fe'n un peth, ond i ddosbarthu fe, i balasoedd y byd. Meddyliwch chi am yr gweinidogion a'r apostolion a'r efengylwyr sydd wedi cael ei ddwyn i fewn falle i balas brenin. Oedd Luther yn dod yn cael pregethu i dywysogion Ewrop, ac mae yna eraill wedi bod yn taenu'r gair, mae yna copi o'r gair ym halasau'r byd. Ond dewch i'r eithaf arall, meddyliwch chi am garchardau'r byd. Oedd yna cenhadaeth arall yn yr arddangosfa genhadol, mynd ar gair. I garchar Cardydd yn y fan hyn, i garchar Abertawe, carchar y Berwyn yn Wrexham, ac eto yn fyd eang, mae'r gair yma. Mae yna dderbyniad iddo fe, mae'n haeddu, mae'n teilyngu i ddosbarthu i fob man, ysbyty, ysgol. Yn cofio'r bore oedd yr Gideoniaid lleol yn dod i'n ysgolion ni yn Llanelli, ac oeddech chi'n cael copi o'r Testament Newydd. Mae yna ddigon yn y gair yma i bob person, y gwyddonydd, yr athletwr, yr athronydd, yr artist, y cerddor, ac yn y blaen. Mae yna air, ac mae'r gair yma'n gymwys, yn hollol gymwys i bob sefyllfa. Mae'n deilwng o bob sylw, teilwng o bob grandawiad, ac yn ni ddim wedi dechrau sôn am pregethiad y gair. Hollol addas, hollol perthnasol. Ac mae'n addas ac yn gwbl arbennig mewn sefyllfa a chyflwr
mae'r adnod yma yn sôn amdano. Mae yna falf, mae'r falfs I gyd wedi cael ei niweidio. Meddyliwch chi am sefyllfa mae Paul yn sôn amdano. Mae'n sôn am neges y gair yma. Beth yw neges y gair yma? Wel, sefyllfa clwyfedig y pechadur. Daeth Crist Iesu i'r byd I achub pwy? Pwy oedd ar ei feddwl pechaduriaid? A dyma'r trydydd peth, neges ryfeddol y gair yma mewn, rwy'n dyfynnu, soundbite mwyaf gwefreiddiol y Beibl. Mae'n soundbite yn dweud. Daeth Crist Iesu i'r byd I achub pechaduriaid. Na chi'r neges. Bydach chi'n anghofio popeth arall, cofiwch neges ganolog y Beibl. Neges ryfeddol yma, ni wedi canu amdano fe heno, y newyddion braf a ddaeth I'n bro, hwy heiddiant gael ei dwyn ar go. Dyfodiad Crist, person Crist, gwaith Crist. Ac mae ei ddyfodiad ef, mae Cristnogion yn credu hyn, fod ei ddyfodiad ef wedi newid popeth. Rhanwyd amser yn byd gorllewinol ni, newidiwyd amser cyn Crist, ar ôl Crist. Oedd ei ddyfodiad e mor bwysig, newidiwyd cwrs hanes. Fe sy'n dominyddu fel petai y calendar a hanes mawr ein byd ni. Daeth I mewn I fyd amser, daeth Crist. I ni'n darllen am y dod. Byddwn ni'n paratoi I ddathlu'r dod yna yn y dolyg yma eto. Mae'n dod I le arbennig, mae'n dod I fyd real. Byd, mae'r testament, yr Hen Testament a'r Newydd yn dweutho ni. Byd sydd yn llawn o tywyllwch gofid, tywyllwch galar, tywyllwch gwau. Fe ddaeth I deulu arbennig. Roedd na Joseph a Mair yn ei hanes e. Mae yna frodyr gyda fe. Mae'n cael ei fagu mewn pentref penodol. Daeth Crist Iesu. A fe ddaeth e, wrth gwrs, yn ôl addewidion y proffwydi. Fe ddaeth I wasanaethu. Fe ddaeth e I gyflawni rhywbeth mawr. Daeth e I gyflawni holl ofynion y gyfraith wrth bod yn ifydd i'r ddeddf. Fe ddaeth e, medde Thomas Watson, I greu ac I gynnal cyfiawnder newydd. And like a robe, with all the intricate delicacy of its weaving together, he wove together in his life a robe that no one else could have manufactured. Mae'n dod, I'n gwybod eto, yn ôl yr Efengylau, mae'n dod I sefydlu teyrnas. Mae teyrnas Duw yn esau, meddai Ioan Fedyddiwr. Mae teyrnas Duw wedi dod i'n plith ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dod fel Crist, dyfod Crist Iesu. Mae'n dod fel Crist, teitl am yr eneiniog, yn frenin. Ac mae'r brenin, pob brenin yn yr Hen Testament, yn cael ei eneinio fel symbol o gallu, nerth, pŵer, awdurdod, Duw yn y frenhiniaeth yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod. Mae'n cael ei eneiniog, mae'n cael ei lenwi o nerth a grym sanctaidd yr ysbryd glân. Ond mae'n dod a'i briodwaith I arbenigedd mawr we. Mae'n arbenigwr ar achub. Mae'n dod Crist Iesu. Fe'i gelwir a'i enw ef, Iesu yn benodol, oherwydd fe a wared, fe a achub. Dyma'r speciality mawr. Bod e'n mynd I ddod I achub a gwaredu. I ni newydd sôn am tywyllwch. Ac mae'r tywyllwch yna wedi golygu bod ni'n hollol ddall. Mae'r achubiaeth yna yn mynd I agor yn llyged ni.
Mae'r tywyllwch yna yn meddwl bod ni'n farw mewn camwedd a phechod. Ond mae yna rym, mae yna dynamic, meddai Paul mewn man arall, yn yr achub yma i godi y meirw ysbrydol yn fyw. Mae'n mynd i achub o warth ac euogrwydd pechod. Gewn ni weld yn y pwynt ola, dyma'r peth mawr, gewn ni'n argyhoeddi o'n pechod. A bydd y pechod yna'n dwy'n cywilydd a gwarth. Mae yna bwys i'r pechod yna. Mae pechod fel plwm yn tynnu ni i'r gwaelodion. Ond fydd e'n achub, fydd e'n symud i'w gair mawr y Testament Newydd. Mae'r achub yma hefyd yn rhyfeddol oherwydd bod e'n golchi. Mae'n golchi staen, aflendid, brwnt, pechod. Mae pechod yn feistr cas. Mae'n feistr cas. Mae'n agosb i bechod. Ac mae'n hachub ni o gosb pechod. Mae'n achubwr cadarn, cri. Mae'n achubwr cariadus, graslon, trigaredd. Pan ych chi'n darllen y frawddeg yna, daeth Crist Iesu un byd, ych chi'n meddwl am yr amlygiad mwyaf. Yn wir, mae Paul yn defnyddio termau yn y fan hyn yn dweud gorlif helaethach. Mae gras wedi cyrraedd yn yr achub. Mae trigaredd wedi cyrraedd yn yr achub. Ddylen ni byth bod â chywilydd. Hynny yw, mae'n cael ei ddweud weithiau'n diwen wawdlyd, pobl yr achub, gwir yr achub. Proud of the badge. Dyna'n unig gobeith ni. Mae'r Paul yn dweud wrth Timotheus yn y fan hyn, os gollyngiad i'r baton yma, Timotheus, baton y gwirionedd, sydd yn haeddu pob derbyniad, y baton sy'n cyhoeddi'r neges o'r yma. Os gollyngiad i'r baton, mae ar ben. Os dim byd arall. Over. All over. Yr efengil yw popeth. Ac yn hanes yr eglwys sydd yn oed yma yng Nghymru, dyna i chi'n gweld y trystwr sydd wedi digwydd, gollynwyd y baton. Gollynwyd y baton ar yr union bwynt yma. Does dim eisiau'n hachub ni. Yn hachub ni. Fi'n cofio'r ymateb pan ddath bechgyn i'r ysgol a dweud bod nhw wedi cael eu hachub. Yn ymateb default i oedd, I'm a Baptist, Welsh Baptist. Fi'n iawn. Oedden ni'n cuddio yn y traddodiad. Traddodiad, ys gael ddweud, da. Yn ei wraig a'i bon, a'i pethau gorau. Ond oedd eisiau'n hachub i, ac mae eisiau achub bobl. Sym rhyfedd bod Paul yn diweddu y secsiwn cynta y benod, adnod 11, efengil ogoneddus y Duw gwynfydedig. Chi stopio yn does a tynnu'r gwynt. Mae'r newyddion da yma. Mae'r sôn yma am yr achub. Pidwch i ddibrisio fe. Pidwch rithro drosto fe. Pause, stop. Gogoneddus. I ni wedi gweld pethau yn dyn ni. Yr haf yma yn yr Olympics, a chi'n meddwl fod camp dyn neu dynes, ac fel dwi'n dweud yn y Paralympics, sydd y campiau yma i weld, a byddwn ni'n dweud, mae hwnna'n rhywbeth amazing, mae hwnna'n rhywbeth ffantastig, ac yn ni ddim yn dibrisio. Ond meddyliwch chi am camp rhyfeddol yr arglwydd Iesu Grist. Nid yn unig o ddod i bregethu'r efengil, ond fe oedd yr efengil. Does dim byd mwy gogoneddus. Mae yna ddisgleirio yn y fan hyn. Mae yna, fel glywson ni yn y gan, mae yna wenydd, mae yna orfoledd yn hyn. Ac yr efengil yma, ymddiriedwyd yr efengil hon i ti, Timothy. Ond mae yna un peth arall, mae yna un falf arall. Y bedwaredd falf, i ni wedi dechrau cyffwrdd arno fe, lle mae Paul yn dweud, daeth Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid, a nid jyst datganiad a pregaeth sydd gan Paul mewn meddwl fan hyn. Mae'n edrych o'i gwmpas a mae'n gwybod bod y byd yn llawn o bechaduriaid. Pechasom oll. I ni gyd wedi syrthio, i ni gyd yn bechaduriaid. Fe welodd y Seia hwn yn y deml, yng ngoleuni sancteiddrwydd Duw. Ystrian o ddyn o'i fi.
Mae myd i'n chwalu, medde Esaia, rwy'n byw mewn byd ac yng nghanol pechaduriaid. Ond y peth cyntaf mae'n dweud yw, rwy'n bechadur. A dyma mae Paul yn dod i fan hyn. A minnau yw'r blaenaf ohonynt. Yw'r blaenaf ohonynt. O barau pennaf ydw i. Ac yn y fan hyn mae Paul yn tystio yw gyflwr personol fel pechadur. Nid yn unig gweld eraill fel pechaduriaid, ond fel y dyn yn y deml gynt yn dweud bydd trigarog wrth i fi. Rwy'n dod â cwpan gwag fy mywyd arglwydd. Os na neud i lenwi fe, gwag fydd e. Os na neud i olchi fe, brwnt fydd fy mywyd. Bydd trigarog wrth i fi. Mae hwn yn rhan o'r dystiolaeth. Ac eto, i chi'n gweld hyn, yndych chi, oedd yn had i yn Gristion, oedd yn had i'n pregethwr, ges i medyddio, fe fie sy'n rhan o hwn ac o'r llall ac o arall, ac yn meddwl yn y pethau da yma. Ond y bardd mawr sydd yn dweud yn dweud, wel, i ni'n gwybod y geiriau, ond y gwau yw gwybod y geiriau, ond ddim adnabod y gair, ddim adnabod person yr arglwydd Iesu Grist. Does dim argyhoeddiad personol. Argyhoeddiad personol o bechod, argyhoeddiad personol o achubiaeth. Ac wrth i chi ddarllen ymlaen, mae Paul yn dweutho chi yn y fan hyn, sut gafodd ei achub. Ac mae'n gweld I drwedigaeth ef yn batrwm, ac felly'n obaith. Allwch chi feddwl am y person gweitha. Allwch chi feddwl am y boi oedd ar top y list, a mae Paul yn dweud, wel fi oedd hwnnw. Ond, fe gefes I, un oedd yn erlyn ac yn erlyd y ffydd. Un oedd yn bychanu, mae'n dweud mewn man arall yn dweud, o'n I yna, neu eraill yn tystio I llabuddio ac I ladd un o weision yr arglwydd. Fe wnes I beth ofnadwy. Ond, medde Paul, mi ges I drigaredd. Mae yna drigaredd yn yr Efengil. Ac felly, wrth I ni fynd allan a cymell y gair, gallwn ni byth dweud, wel, mae'n amhosib mynd fyna, mae'n amhosib dweud wrth hwn neu hwnna. Allwch chi feddwl yn eich dosbarth, yn eich teulu, yn eich cymdeithas, eich cymdogion. Mae Paul yn dweud, na, mae yna obaith. Fe mhachubwyd I, y rebel pennaf, wedi cael I achub. Felly, wrth basio'r batwn ymlaen, cywirdeb y ffydd, gwirionedd y gair yn haeddiannol ac yn cael ei deilyngu, a neges ryfeddol y gair yma. Allen ni wasgu ar bobl, ond beth amdano ti? Nawr, ti, lle di ddod? Gall neb ddweud, I ni'n dweud weithiau, wel, mae hwnna'n amhosib o sefyllfa. Ond mae yna rai bobl yn dweud I fi'n amhosib, I fi mewn lle amhosib. Ond, gyda'r neges ryfeddol yma, mae yna modd gweld eraill. Trwy gair falle ein tystiolaeth ni wrth cymeradwyo unig achubydd pechaduriaid Iesu Grist. Mae yna modd I ni weld wrth basio'r baton ymlaen. Fydd eraill yn cydio yn y baton trwy ffydd ac argyhoeddiad personol. Nawr ydych chi wedi dod i'r fan yna'ch hunan heno. I chi wedi credu, I chi wedi ymddiried. Ac os ych chi wedi credu ac wedi ymddiried, un o'ch breintiau mawr chi yw wneud yn siŵr fod eraill yn clywed hefyd. Gadewch I ni weddio, o arglwydd ein Duw. I ni'n diolch I ti am y gair heno, gair yr Efengil, gair achubiaeth, gair y groes, y gair am Iesu Grist, ac o ein gweddi ni yw, bydd y gair yma mynd ledled byd, ledled bro, ledled cymdeithas, ledled teulu, o arglwydd, o ysgol I ysgol, o goleg I goleg, o garchar I garchar, o ysbyty I ysbyty, o arglwydd ymlith, gwleidyddion, ymysg brenhinoedd y ddeiar yma, o arglwydd, I ni'n gwyddio fydd y gair yma yn mynd ar gerdded
ac yn concro o arglwydd, rod y ysbryd ar y gair, yn y gair, mwyn i eraill ddod i adnabod Iesu Grist. Amen. Wel, fe welodd mwy nag un ymynydd y gwirionedd yma, mae fi perchadur penna fel yr wyf. Fy'n ni'n codi i ganu. ac i frenin tragwyddoldeb, yr anfarwol, yr anweledig a'r unig dduw, y byddo'r anrydedd, yr gogoniant, byth bythoedd. Amen.